Аҿкытә чымазарақәа рыҽдырӷәӷәоит аӡын, ари аамҭазы ахәышәтәырҭақәа рахь инеиуагьы рхыԥхьаӡара рацәоуп. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, раԥхьаӡа иргыланы ачымазаҩ ихьыз аилкааразы аполиклиникахь дадҵаалароуп, анаҩс ачымазара ӷәӷәаны излаҽыз иоуп ахәышәтәырҭахь инарышьҭуа. Ари аамҭазы зиммунитет еиҳа иуашәшәыроу ҳәа иԥхьаӡо ахәыҷқәа роуп. Дара роуп иаҳа инфекциатә чымазарақәагьы зыхьуа. Ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа аҳақьым хада Вахтанг Аҩардан иҳәеит, аҵыхәтәантәи аамҭазы рхәышәтәырҭахь инарго ахәыҷқәа шырацәахаз. Урҭ зегьы ацхыраара рыҭаразы аҳақьымцәа азхом. Избанзар, уаҟа ишьҭоу реиԥш иҷаԥшьо аҳақьым ргәаҭара дахьӡароуп уахь инарго ацхыраара ласы зҭаху ахәыҷқәагьы. Иахьа ахәыҷтәы хәышәтәырҭа ҭәуп ачымазцәа рыла, аха Вахтанг Аҩардан иажәақәа рыла, урҭ рхыԥхьаӡараҿ ирацәам агрипп зыхьуа. Иҭәуп аҭыԥқәа, ҩба-хԥа нҭацәуп акәымзар, иҭәуп. Уаанӡа усҵәҟьа иҟамызт. Ахьҭа злалаз, гәыцәкра зыхьыз, абарҭқәа зҷаҷ зыхьыз, егьи, чымазара диагнозла иуҳәозар, иеилаԥсоу рацәоуп. Ҳазқәылаз абар уажәшьҭа ԥшьымз ҟаҵозар ҟалап, уахыки-ҽнаки аҷаԥшьаҩ идҵаалуа 40-ҩык, 50-ҩык, зны-зынла 60 рҿынӡа инхало ыҟоуп. Аҭаацәа ишырҳәо ала, есышықәса ари аамҭазы ахәыҷқәа ачымазара хҭаркуеит, лассы-лассы ахьҭа рылалоит, убри иахҟьаны аҵара иагдырхар акәхоит. Ашколгьы бжьаҳажьыр акәхеит, саргьы иахьа аусурагьы бжьасыжьит. Изыхҟьаз агрипп, нас ашоура даара лшоурагьы ҳаракхеит, хымш ҵуеит, лшоура тәаӡом. Нас капельницада, агәырада уаҳа иуӡом. Ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рахь изымныҟәо рацәоуп ргәамбзиара иахҟьаны. Убас Маиак аҳаблаҿы иҟоу ахәыҷбаҳча Аԥчолка аҟны ахәыҷқәа рацәаны иагхо иалагеит, аха иӡбан ахәыҷбаҳча зегьы амыркыкәан гәыԥқәак рҿы акарантин рылаҳәара. Ақалақьтә хәыҷтәы поликлиникаҿы ҳахьнеиз аҭаацәа рхәыҷқәа рыманы аҳақьымцәа рахь агәаран иқәгылан. Урҭ реиҳараҩык изаамҭанытәу агәаҭарақәа ирхысуеит. Убри аан ирылагылоуп авирус злаҽхьоу ахәыҷқәагьы. Ахәыҷтәы поликлиника аҳақьым хада лхаҭыԥуаҩ Леила Габозова иазгәалҭеит, абжеиҳан ахәыҷқәа зынӡа ирылаҽаанӡа аҳақьым иахь ишнарымго. Абжьгарақәа ҟалҵеит аҭаацәа рхала ахәыҷы ихәышәтәра рҽазырымкырц. Агрипп чымазара раԥхьатәи асимптомқәа анаацәырҵ, иаразнак аҳақьым иахь еихарц. Мамзар ахҟьа ӷәӷәақәа нажьыр шалшо зыӡбахә ҳамоу авирус. Аха еиҳараҩык ауаа рхала аҳақьым иабжьгарада аҽыхәышәтәра рҽазыркуеит. Аԥҭека аусзуҩцәа ражәақәа рыла, ари асезон азы еиҳа иаархәо авирус хызшуеи ашоура зыртәоуи ахәшәқәа роуп. Ирацәаҩуп рецептда иааиуа, ус ҳара иҳазҵаауа, еиҳараӡак агрипп азыҳәан ахәшәқәа ҵаауеит, аимҳәа. Ас ачымазцәа рхыԥхьаӡара иахьазҳауа макьаназы ашәара иаԥсам. Уи иаанагом аепидемиатә ҟазшьа амоуп ҳәа азырыԥхьаӡоит аспециалистцәа. Ачымазара аҽацәыхьчаразы аҳақьымцәа абжьгарақәа ҟарҵоит лассы-лассы аҳауа цқьахь адәылҵра, ирацәаны аӡы ажәра, ацқьара, аҵклаԥшра, иара убас ауаа ахьырацәоу аҭыԥқәа рҿы абри аҩыза асабрада аныҟәгара. Сима Аргәын, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра.